Ma te stai per caso parlando di... BOXMAN STRUGGLE If you like my video you will love my life Link in the description below Quanto tempo di Boxman Struggle? Quanto ne facciamo? Ti posso dire... Mezz'ora massimo Non di più, ti prego Dopo sfocio nella rabbia più totale Altra sub, altri minuti? 40, cifra tonda Basta però, eh Epa! Si va di so... Si va di... Oddio Si va di sopra, vecchio Madonna, qui devo spaccare tutto Aspetta Oppala Eh, però Il fatto è che ormai ci ho preso il via Su sto giochino, capito? Sono quasi sicuro di non riuscire a tiltare Ah! Braga, ci ho preso il via ormai Che fino a qua in realtà ci siamo... Sempre... Ci siamo sempre arrivati perché non è un problema Il problema può sembrare questo momento qua Qua sopra questa roccia Il fatto è che non lo è Non è un problema perché sappiamo come non fare Noi abbiamo sempre imparato come si ca... Opa! Abbronne! Lo sappiamo fare benissimo Sto giro, muso, devi provare Devi provare a non cadere Ok Dai, non cadere tu ma... Puttanonna Ok Ok Madonna, easy Ok C'è la... Oxanax Non è una cosa che mi turba in realtà Cioè sappiamo come si fa Quindi... Cioè per me non è nemmeno un... Non è nemmeno una cosa particol... Non è... Non è... Non è fastidioso Ecco... A me per Dio Capito? E com'è... Ok Vedi che non c'è problema, fratello Perché vai... No! Piano, piano E perché ancora... E fa così ogni tanto E fratello orso nucleare quantistico zoppo C'è qualcuno... Zoppo è offensivo? Coglione Ok Andremo... Scusate Scusate Non lo faccio Posta Su Posta Su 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 Ok No, no Ok Eeeh Va bene Va bene Va bene La rifacciamo Quanti siamo Ricominciamo Vai su Kiko Bam No problem Bam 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 Ok Sempre a sgasare Voi con i cazzi di cento L'ho provata Non ho fatto finta di nulla Ok E Poppea Sono assurdo Frasi No Voi non credete in me però Sono un cazzo di fenomeno Ti prego Fermati Cazzo Fermati Ti prego Fermati Scusate Epa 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 Va bene Va bene Va bene Va bene Va bene Ok Non devo andare di qua No Ti prego Ok Come Cazzo me lo mangio Questo baghino Ok Mi sembra No Tu ma Eddio Ma Madonna Ragazzi Ma per un periodo Non stavo perdendo una cosa Veramente brutta Eh lo sapete Stavo perdendo Veramente Musa Ok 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 No problem No problem Veramente Ti giuro Ti giuro Non sono per nulla Arrabbiato No Sono serio Non sono arrabbiato È talmente tanto semplice Sta parte Che sto cercando Di renderla difficile Capito Tutto qua Non me la ricordo Cioè non ci sono mai Dovevo andare di sotto Qui O dovevo andare Mi sa che devo andare di sopra No Fra No No Mi sa che devo andare di sopra Eh No No brother Scendere mi fa paura In tutti i rage game I topi No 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 Duma Basta Eh non so Dove devo andare Perché c'è uno scacco C'è un'altra Mastrotta No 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 Ok Ok Ma è un checkpoint Un checkpoint Because Dio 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 If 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 It's A checkpoint So I'm so glad To be here To be here Yeah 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 Ok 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 Ti dico È una puttanata C'è nel senso Really Really happy To be here Because It's a checkpoint But The check is only a point Because The next Is very Cancer Play Game Madonna Però Oh Il fatto che Scende Però È più che altro È più che altro Perché alle luci Devi essere Una persona Precisa Cioè Cioè Non è che dici Io non faccio La Tumore Bastardo Scatola Del cazzo Che poi È tutto messo Per fartelo Rotolare Arrotolami Il cazzo Da Dio Dio Madonna No Bro Veramente Ok Ah bene Sempre di sotto Potresti anche Un pochettino Meno No Eh Vaffanculo Oddio Ciao Tumino Che bel gioco Però Oddio Bello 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 Ok La rifacciamo Bello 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 Bellissimo Ritorna là Bello Sopra Ritorna lì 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 Sopra No ragazzi Sento gli astri perfetti Ma infatti Non ne sentivo Troppo bene In realtà Ma adesso Ti faccio vedere Voi chiappate per il culo Ma tu sei Tu Tu lo Tu Eh no Con calma Con calma Non c'è nulla da Tranquillo Va Vedi Vedi Così Piano Lui torna indietro E poi Torna indietro Ok Piano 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 No Non rotola Non rotola Lui fa Eh Eh Vedi Eppaa Epp Epp No torna indietro Eppaa Eppaa No torna indietro Sono caduto Sono caduto No No dai Sono caduto No Oh per poco Eh C'eravamo quasi Grrrr Grrrra Grrrra Prime Prime No E' bello Pensate Oh Che casualità Proprio adesso che ogni prime Aumentiamo di tre minuti Ma che sfortuna Finchè rimango su con le luci Viva il Eee Pa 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 Oppala Che bagnio Oppa Puttana Oppa Epp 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 Veramente Da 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 Una sega In un rubinetto C'è Madonna Sei futile Cazzo Sei nato Dall'unione Del calcare Con un ovulo Ma com'è possibile Baby you give me I am five You give me wind and rain You some kind of butterfly Baby you give me Suzanne I am You